Hiche car chabi hi keiman kasakhao a kapoi kakihet lou. Kahol, kahol, ka box kahol, ka chabi khaina kahol umlou, ka lukhap noi kahol umlou, ka thingkong sung kahol umlou. Kalai lele jeng, kalungdong, muntin kache, ka inlhangpa kadoh, sahpa kagadoh. Achaina kasakhao a kana kipoh kha chu. Pathen in solution hi koma eikoi hi. Naicha khat a. Ian saroi chi vau ma, ayo muntin kan kingai chu ma ni le. It's a waste of time. Pathen in chigal a umsah ahi, kicheh tah in asei. Keiman kaladoh lou le kiladoh lou ding ahi. Hiche gal hi Modi in adei poi, Amit Shah in adei poi, ama dinga tonna um poi. Biren jong adei deh poi. Koiman adei poi la, kinga lou chu. Ajeh um chu mem. Ajeh chu, koi jeh a hiche gal um, kouna hi chu. Kouna eiho khut a um hi chu achaina ding hi. Henge bol thei chan bol u te, achaina le Pathen lou chu, imu lou thotho diu, dang hung thotho, Pathen a kitulut thotho ding, kimatulut u te kati chu. An ngol hi thil chom chom hi, an ngol hi ne.